Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Arosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana,
dapat ng maaraman, dapat ng antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kang Bicolano worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Moksea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Mali Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Thank you, Lord! Salamat, Lord! Mga tugang Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao, saan man sulok kayo ng Monson, Visayas, Mindanao. Good morning! Ang magandang Lunes ng umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungaldaw kita nin Lunes, Monday. Petsa 24 kita ngunyan tabi Ma'am Gina Malagueño, Cavite. Kang bulan na Hunyo taon 2024. Happy Fiesta po sa mga taga-syudad ni Tabaco. Kasabay man dyan ang banwaan kang Kamalig. Papadan. Fiesta ngunyan tabi Bos Ato, Kabigaw. Fiesta ngunyan sa Tabaco. Ano nga ya sana? Basta sana. Fiesta! Kabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apwera tabi yan kan mga pigpapabot po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, arog ni Ma'am Aruba. Imbitado tabi ka mo sa birthday ni Ma'am Aruba dyan po sa siyudad kan Tabaco. Ayos ang birthday ni Ma'am Aruba. 10 barangay ang pwede nindong dumana sa siyudad kan Tabaco. 10 barangay iyan. Pakalipat nindo duman sa sarong barangay, duman naman kamo sa saro. Birthday niya ni Ma'am Aruba. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon alam na talagang San Juan Bautista di uminoran. Salamat may tubig na ato. Boss ato may tubig na. Quran. Siyempre mga tugang dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Naman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tahawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Ako nga ni grabe nang kaingat kan sadiri ko kudi ilingana. Ha? Maski kita dahi ta aram kung anan mangyayari talaga sa buhay ta. Mas maray nagirari so nag-iingat.
Ili nga tabi papadan kang Biyernes, tabi yun day ako nakapagprograma. Hanggan ngunyan, matindi pa ang namamatita. No. Siguro ang makabulong kay ni tabi Ma'am Carmela sa kuya, si Manay Ali. Sabi ni Jan, si Manay Alice ngayon matindi minabulong. Inda sa nata, gari matubod na ako ngunya na tigtatalaban pa man ako kan mga sibang-sibang na yan tabi Ma'am Carmela. Gus-gus na kita dahil na nga ni kitang buhok. Pero kangaki pa ako, tubod ako sa mga sibang-sibang na yan. Akang Biyernes pa dahil nahali. Iyon na akong pigkaralintura. Hanggang ngunya. Akang Biyernes nang gaday ko kaya. Irido talaga kita kang Biyernes. Matubod ka tabi Ma'am Carmela na pwede kong o kaya mabubulong ako ni Manay Alice na Casquillo. Mabulong daw ako ni Manay Alice Casquillo pag liniwuyan ako. Mapaliway daw ako kay Manay Alice. Ay, daw babaknit na Tarami daw tabi Ma'am Aruba si Manay Alice na mapaliwi ako sa iya. Takong dahi mapaliwi ako kay Ma'am Carmela. May sibang bagang so matindi ang tama. Yung matindi ang tama talaga sa ko. Gari ako so pigpapurupiripit mananggad kang kulo. So sibang na nakakagadanda. Ano daw tabi Ma'am Carmela kung liwuyan mo man ako? Kundi arayong ka di. Si classmate Giselle na sana paliwuyan. Ano daw si classmate na Giselle kunyaon, tama paliwuy ako. Ay inda ka ngayon. Pangyari sa kinabanadi. Ay, Diyos ko, nasa narog, nasa nakita kayo ni magururugma na sana maski may namamati. Tubod na si Ma'am Carmela sa siwa. Ako iyo, matubod na ako. Maski ano-ano ng bulong ang pinahit ko. Hanggang ngunyan hihinang pangani akong malanit. Ay, malanit, malipot. Pigihinang ako, boss ato. Pangyayari sa Makamuti. Aling mo na yan. Oy, duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo ha. Sige, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin taga Riparo. Live na live mga tugang sa Bicolnet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa moyang station manager si Maestro Nila Duon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan, Madam Eileen. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Oy, salamat Lord. At least nakapag-programa na kita. Adi, kang Biyernes, pasensya na, day ko talaga kinaya. Grabe, nagpuro-piripit ako tabi, Ma'am Carmela, kang kulog. Day ko masabutan, tigihin ang akong malipo, tigihin ang inda. Nag-inom. Linagang ko na tabi, Ma'am Carmela, ki Asay Manzanilla.
naubos ko na sa sarumbuti. Baka ngaya, ano man sanaya. Balik-balik ako sa computer room. Mala yan, poon Biyernes, Lunes na naman ngunyan. Day ako nagluwas-luwas sa harong. Kaya si Say daw tabi sa induan igwaki sibang ta mapaliwoy lamang ako. No. Bata piyesta ngunyan sa tabako. Piyesta ngunyan sa tabako, Ma'am Gina. Si Ma'am Gina nagpapatotoo na si Manay Alice iyo an makakarahay sa imo. Ayin daw nababaknit na. No. Ikaw si Manay Alice ba gariin yan mga pangontra sa kulam. Si Manay Alice, pangontra sa kulam, pangontra sa sibang. Ano pan mga hilang ang pigkukontra ni Manay Alice. Tas sa buhok pa sana, pwedeng magdurulaga na dyan sa mga kapre. No. Buhok pa sana ni Manay Alice, remate na sinda. Salamat tabi Ma'am Carmela ha, tapag day pa ini mahali ni Manay Alice kung maghilingan kami at yan. Mapaliway ako kay classmate na Giselle. No. Ang sibang ni classmate na Giselle, pasupan rimate. Indah. Arang sana kita kayan, dapat maugmasa na kita, maski may namamati. Dapat permisa na kitang maugma, day kita magparamundo. Yo. Kundi ang mamundong bareta ngunyan sa syudad kang Tabako, dakol so na fake news. Oto kaya may post man duman sa Facebook account ni Mayor Crisel na deklaradong holiday ngunyan. Kang nakaagi pa pala nitong taon. Hindi talagang mga iba, no? Magkaginribo. Sus Maria Josep. May post duman na ngaya special non-working day ngunyan sa Tabako. Kan nakaagi pa pala nitong taon. Bako man ngunyan na 2024. Kaya tabi ha, inutan ta na. Igwa po kitrabaho. Igwa po kilaog sa syudad kan Tabako. Piyesta sa naogaring. Kundi magayon nga ni iyan ta, may rason sa mga taga-Tabako na day ngaya kami makahanda ta may laog baga. May opisina baga ngaya. Kaya day ngaya kaming handa, day kamo magduman sa muya ta, day kaming handa ta may opisina. Di pabor baga tabi Ma'am Carmela. Pabor, may rason, may opisina, may trabaho sa Tabako. Pero duman tabi mga tugang sa Kamalig Albay. Duman ang pigsasabing maray na bareta. At suspendido po sa mga trabaho duman sa gobyerno and maging sa private. Dahil po sa selebrasyon kang kapistahan ngunyan aldaw. Duman po yan sa Kamalig Albay ha. Bako po sa syudad kan Tabako na may pigpaluwas na executive order si Mayor Baldo sa Kamalig. Kaya suspendido po sa klase sa trabaho. Government man yan or kaya private sa Kamalig. Tabako, may trabaho trabaho. Yo! Ayan tabi sumamundong bareta, pero piyesta ngunyan, so makikipis sa tabi, 10 barangay sa Tabako. Iyo, 10 barangay tabi sa Tabako, ang apod ka ini, ang may piyesta ngunyan, saro-saron taha.
Dyan po sa Barangay Basud, piyesta po dyan. Barangay Basud, Barangay Tayhi, Barangay Cormidal, Divino Rostro, o dyan sa Barangay Tagas, Barangay San Juan, o yaon ang gadyan ang simbahan, dyan sa Patyo, Barangay Bacolod, Barangay Bumbon, o Barangay Santo Cristo, and Barangay Kinali. 10 barangay ang pwede nindong piyestahan dyan po sa Siyudad Cantabaco. Amo? Yugod man, 10 barangay ang pahiton mo ka piyestahi. Ano kapag kayan? 10. Sus Maria Josep, pag naubos mo ang barangay na 10, pistahan mo. Ay, na sa nano doon mangyari kan sa imo. Adi, pag naubos mo ang 10 barangay na iyan, Ma'am Aruba, ta birthday mo man ngunyan, ano ni, tiga para kuti-kuti ko? Iyo. Pag naubos mo yan na 10 barangay, ta birthday mo man ngunyan, saaga, mag-file ka ki bakasyon ta, nagulpi ka. Ano pa ang sa to yung mga reparo ngunyan na Martes, Lunes? Pigihinang talaga akong malipot naman. Sana makadiretso kita hanggang alas 9. Yo. Maabot databi sa 100 million pesos sa pigtalaan pong pundo para po sa mga tios na senior citizen digdi po sa probinsya kang Albay. Wow! Sana all. Sa mga senior citizen, nagkubra na sinda, kundi ako nasasala digi sa First District, nagkubra na sinda kan sa indang supigapod na social pension, 1,000 kada bulan. Puon kang Enero, sundo na Hunyo. Kaya igwak kitig sa rice mill sa mga senior citizen. Pambakalamang kibulong, maintenance. Tapos papa. Importante papa. Ay, so bugas tabi na 21 o kaya ano man ta 21. Bagas 29 program. May programa sa tuyang gobyerno na bugas sa 29. Ilulunsar databi mga tugang sa Metro Manila asin sa mga pili po sa nang lugar. Hindi po sa Pilipinas kung mahal. So mga luma po ining mga stock sa NFA na bugas, ipapabakal po sa 29 ang kilo. Kunday magroluma, hindi pabarakan. May mga bukbuk na. Jesus Maria talaga kita digdi Ma'am Gina. Yan ang problema tadigdi sa Pilipinas kung mahal. Kunday burok-bukon, kunday magpararong yan, day mo'y pabakal na barato. Ano na kita? Oy, so mga tugang niya tong mga parasira para pag nagkikilat tabi. Oy, tarago na muna ka mo pag may kurukikilat. Dipisil na ngunyan, pait-pait ngunyan bagaan mga pagkikilat. Taduman sa katanduanes, susarong parasira gadan. Matapos ining tamaan kikikilat, duman sa lawod. Yugon mo sa lawod, nagdadakop kisira, tinamaan kikikilat. Ang hapot Ma'am Gina, ano ang kikilat? Lalaki o babayi? Baga kaya ang bagyo nga ni may bagyo lalaki o babayi. Ang kikilat tigwa man, lalaki ba o babayi? Mga produktong petrolyo tabi mga tugang, may dagdag singil na naman poon sa aga. Hinay. May bago pa ba? Wala. Termina sa nataas. Dangog ka mo mga barangay officials, mga barangay captain,
may paninimbagan ka mo sa lahi. May paninimbagan ka mo sa lahi kung may madiskwidong motorista sa indong barangay, nakausatabi kan mga balag-balag na ayam dyan sa indong barangay. May paninimbagan tabi ka mo mga kapitan sa lahi. Dangoguntayan at yan. Oni pa! Marayta nakol ng atensyon kay ni kang Philippine National Police maging ang Land Transportation Office, ang LTO. Takong mahiling mo tabi baga dyan pag nagkakaigwasinda ki checkpoint, bus ato ang permisan ng pigpapara sa mga single na motor, sa mga four-wheel na bihikulo. Sige sana tigpaparagi sana. Ngunyan may nakasita ka ini. Gari ngay kalukuhan ang pigigibo nindo ano nga yan pigigibo nindo tatepig si single out nga nindo sa mga motorista. Iyo sana nga yan kaya din do. At mga pag four wheels dahil nindo kaya takot ka mo. Bako ngayarog ka ng pagpatupad kang batas. Dapat ang pagpatupad kang lahi pantay-pantay, walang kinikilingan. Marayta nariparo ini ni apod kay ni Party List Congressman retired Colonel Busita. May pigpaluwas na ngunya na bagong o kaya memorandum ang PNP sa pagkukonduktar po nin mga checkpoint. Mahiling tabaga dyan, single na motor sa ng pig-checkpoint, sa mga bihikulo dahil man. Iyo man sa ng paboritong i-checkpoint kan mga pulis, kan mga taga-LTO. Nata daw man ang gada di. Ngunyan ta nasitana, hinda hilingon ta yan, hilingon ta yan. Mga tugang yan po ang sa tuyang mga riparo sana maubos tayan. Ngunyan pong Lunes Digdi po sa lawag kan sa tuyang programa alas 7:30 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang pasalamatan tanamo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon permidyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap po ki dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo. Siring man mga tugang salamat tabi Madam Maylin. Ingat tabi permi. Kasabay taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre kay City Councilor Riner Burze. Kan siyudad nin Tabacuan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. Siyempre kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Kasabay taman dyan ng Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan niyan sa Barangay Poblasyon, dyan sa Tinapi, dyan sa Malinaw. Dyan tabi ka mo Ma'am Gina Malaguinho and Ma'am Michelle. Magtaya sa loto bako sa waiting. Bongper kanosa. Magtaya ka sa loto bako tabi sa waiting. Siren, good morning. Sabi sa ko ni Bongper kanosa, agda na nga ako sa tabako. Irido pa tabi Bongper tabi irido pa sa indon lingkod.
Pigpiritasan na nga ni magprograma ngunyan, na-miss ko man ka mo. Maura na aga tabi idol. Salamat, may tubig na. Ayan tabi mga toga nga sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Happy Fiesta sa mga taga-Tabaco. Kasabay dyan, piyesta man ngunyan dyan sa Kamalig Albay. O parehas an sa indang patron na San Juan Bautista. Social si Mang Bumper Canusa sa kasino da siya nagtataya. Dumanda siya maswerte pa. Talagang social ini si Mang Bumper. Bako sa loto da sa kasino. Ako daw yan ma'am tabi so pigagamit yan sa kamot. Ano yan? Kasino alcohol? No. Pangyari. Sige tabi mga tugang. Thank you. Kuwaunta daw mo na linya kang pag-asa. Aramon ta naman kung kumustan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Sige na ang sana magpara durdiretsunan pag-uran-uran ta. Nagtatararok na so iba. Dahil pantubig ang kabasan. Pag-asa, good morning. Lahat mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, June 24, 2024. Sa ating latest satellite images, patuloy pa rin yung pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat na siyang nakakaapekto partikular na sa may kanlurang bahagi ng southern Luzon. Inaasahan pa rin natin itong hanging habagat na magdadala ng maulap na kalangitan na mas malaki yung tsansa ng mga pag-ulan partikular na sa bahagi ng Palawan. Samantala, inaasahan natin na sa mga susunod na araw at sa araw din na ito ay posibleng magsimula naman ang pag-iral ng easterlies. Mas makakaapekto na yung easterlies o yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Kaya yung mga kababayan naman natin dito sa may bahagi ng Eastern Visayas, Surigao del Norte at gayon din sa Dinagat Islands, malaki yung tsansa na magiging maulap yung kalangitan sa lugar ninyo na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkid at pagkulog. Samantala, inaasahan nga natin na medyo hina pa rin itong hanging habagat at dahil doon, itong easterlies nga o yung hangin nagbumula sa karagatang Pasipiko ang siyang makakaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Pati yung bahagi ng Bicol region, posibleng maging maulap yung kalangitan sa mga susunod na araw. Samantala, sa iba pang bahagi na ating bansa, sa Luzon, Visayas at Mindanao, posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Kaya wag na tayo magtataka kapag may mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, lalo na sa panahon pa rin naman tayo ng tag-ulan. Bagamat posible pa rin na medyo mainit yung tanghali natin. Samantala, base pa rin sa ating mga pinakahuling datos ay wala pa rin tayong minomonitor na anumang low pressure area. Malit pa rin dyan sa magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw, at least in the next 3 days. At narito nga ang ating magiging lagay ng panahon dito sa bahagi ng Luzon para sa araw na ito. Malaking bahagi pa rin ng Luzon ay makararanas ng mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkilat pagkulog na sa hapon hanggang sa gabi. Posibleng medyo mainit pa rin yung panahon, lalo na sa mga kababayan natin dito sa may bahagi naman ng Cagayan Valley. Agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 26 to 33 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Baguio nasa 18 to 25 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, medyo mainit hanggang 36 degrees Celsius. Habang sa Kamaynilaan, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 23 to 31 degrees Celsius. Sa Legazpi, nasa 26 to 33 degrees Celsius. At dito naman sa may bahagi ng Palawan, Visayas at Mindanao. At dahil nga dito sa epekto ng habagat, magiging malaki yung tsansa ng mga pag-ulan sa bahagi ng Palawan, kasama dyan yung Calayan Islands at Puerto Princesa. Agwat nga ng temperatura sa Calayan Islands, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius. At dahil nga sa inaasahan natin pag-iral ng easterlies, malaki din yung tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi naman ng Eastern Visayas. Na labing bahagi naman ng Kabisayaan, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Cebu, 25 to 32 degrees Celsius. At may epekto din itong easterlies o inaasahan natin epekto ng
hangin nagbumula sa Karagatang Pasipiko sa may bahagi nga ng Surigao del Norte at gayon din dito sa may bahagi ng Dinagat Islands. Asahan na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa bahaging ito ng Mindanao, itong northeastern part ng Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan sa hapon hanggang sa gabi, dulot naman ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro City, 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan, kaya sa mga kababayan natin na maglalakbay sa ating karagatan, ligtas namang pumalaot yung mga sakyang pandagat kahit yung malilit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. Subalit iba yung pag-iingat kapag meron tayong mga thunderstorms na biglang maaaring magpalakas ng alon ng ating karagatan. Ang araw naman natin, sisikat ganap na 5:29 na umaga at lulubog 6:28 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating website bagong.pag-asa.usc.gov.ph kung saan makikita nga natin ang iba't ibang mga impormasyon tungkol sa lagay ng ating klima at panahon, lalong-lalo na yung mga pinapalabas ating mga thunderstorm advisories sa iba't ibang mga regional services division ng ating ahensya. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maganda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. God bless po sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutana sa Bicol Net TV. Okay, sige Tabi. Salamat Tabi Pag-asa. Ayan na magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ingat-ingat po ha. May mga pagkikikilat, mga parasira, mga parauma. Yo, ingat na lang Tabi kita. Sige, alas 7:39 na. Mga togang, break muna kita ha. Break muna kita sa pagbabalik po kang programa. Pag restoryahan tapo ining budget da po kang probinsya ni Nalbay. Abot sa 100 million pesos. Para po naman sa mga tiyos na senior citizen. Asin iba pa niya itong pag-restoryahan mga reparong unyang pong Lunes. Piyesta po sa Tabako and Kamalig. Sa pagbabalik po kang programa. Commercial Tabi muna kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maring iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 44 minutos lipas ang alas 7 in morning. May trabaho tabi may trabaho sa siyudad kang Tabaco. Ang suspendido sa natabi ang trabaho duman po sa Kamalig. Government man yan o private sa Kamalig, taigwaki executive order na pigpaluwas o alkalde duman. Sa Tabaco, may trabaho, Lunes, sigwa po ngunyan ki, flag racing. Ayaw. Tama-tama, ayaw na si Manay Alice. Sabi ni Manay Gina, ikapalandan makakabulong sako. Ikapalanda ang matibay magbulong. Mapaliwi ako sa imo. Ilingan na tigpiperwisyo kita kay ni. Inang kita kimalipot. Gusto mo ngayon santigwaron ta ka sa yilo? No. Manay Alice. Ampig sa santigwar sa yilo, babayi man sana. Pag mga lalaki, pigliliwo yan. No. Oy, balik na kita mga tugang ang sa tuyang oras alas 7:46. Siyempre, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinana. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse. Yes, tangon yan sa Tabaco. Siyempre kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, kay ABC President Cup Art Abila kang Malinaw. Thank you. Yan mga tugangan sa tuyang mga katuwang. Maraming salamat po. Balik na po si Manny Moxea po ini. Manny Moxea po. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes sa petsa 24 kang Hunyo taon 2024. Tondo tabi kita alas 9 kung kayahon pa kang power ta. Baka lamang at yan maliwuyan na kita ni Manayalis, mawara na ini. Kambiyernes pa ini. Kambiyernes tabi Manayalis. Grabe. Biyo ako nagkurukuriko. Garigwa na naman sa kuya kinagkukursunada.
Manayalay. Ano na tayo? May nagkukursunada na naman sa ko. Natado ta paborito nindong pahiton ang sa kuyang tulak. Iyo ang gusto din do. Manaynilya Markayda, good morning tabi sa imo. Natata gusto din dong targeton ang tulak ko. Biyernes pa man ay alis, dahil nga ni kita nakapagprograma tayo. Grabe, nagkurukurikot kita kang kulog. Grabe. Gari baga tabi may nagduduridot. No. Naggari baga so pigbubukag sulaw kantula ko. Naginom naman ako kay mga medisina. Anday ko pa nababalo so pagpasibang ay hinda ni Alice yaon ako digdi sa Veterans Hospital kukuha ng ID si Bading Makre, good morning tabi sa ima de ari pa ni si Pade makuha da siya king ID naman sa veterans ay hinda. Ay, Diyos ko. Nga tabi man ay alis. Pigihinang akong day ko masabutan. Pigihinang akong malipot. Maski malipot man ang studio mi. Higihinang ako. Ano daw ang gusto kay ni? Kan Biyernes pa ini. Dahil mangkilawag ang tula ko, pirming butid. Ano nga yung kinakan mo? Kaon ako kamuti, mais. Yung masanampi kakaon ko, kamuti, mais, batag. Mala yan. Baka nga yan nasibang ka. Kaya sabi ni Manay Gina, pabalo mo ngayon kay Manay Alista, iyo ngayon magkakabulong sa imo. Paliwusin mo. Dahil ka magparainom na alak, ata dahil nga ni, inuman na, una mo sa kuya, parainom. Dahil da ako magparainom kay alak. Mula man ako mapainom kay alak, Manay Alis. Yan pigasabi ko sa imo. Bako lamang ako para inom. Dahil kita kaya. Bawal ang sa relihiyon mi. O sa mga taga-bumbon tabi, api piyesta sa Indo. Nibres, good morning tabi. Ano yan, pampamisa sa tabako. Araw ka nagibunin daw. Ang pinakasentro, Manay Alis, dyan sa Barangay San Juan. Dyan sa may simbahan. Pagkasimbanin daw, di siyempre, pag nakikipista ka mo, apit man mo na ka mo sa simbahan. Ang pinaka-importante sa sarong kapiestahan, pista yan kan patron. Bako pista dyan sa sarong. Iginang talaga ako. Dyan mo na ka mo sa Barangay San Juan. Ngunyan, paghali nindo dyan sa Barangay San Juan, lipat ka mo sa Barangay Bumbon. Magkataning man sana yan. Paghali nindo sa Bumbon, lipat ka mong tinampo, iyo na iyan so Barangay Tayhi. Paghali nindo sa Barangay Tayhi, lipat naman ka mo kitinampo, iyo na iyan so Barangay Kormidal. Kormidal na yan. Ngunyan, paghali nindo sa Barangay Kormidal, lipat na ka mo dyan sa sarupang tinampo, Barangay Bacolod. Nakatulo na, pira na apat ng barangay. Paghali nindo sa Barangay Bacolod, kaipuan na nindong magpadyak. Balyo ka mo duman sa ibog na tulay. Duman sa Barangay Tagas.
Chairman. Barangay Tagas. Yo. Barangay Tagas. Tapos kataning man sa nakang Tagas Subasod. Duman mo na kamo sa Basod. Barangay Basod. Pakali sa Barangay Basod, balyo kamo sa Barangay Tagas. Yo. Yao na dyan so Divino Rostro, tapos kataraning na dyan so Santo Cristo Kinali. Ayo. Yan ang pagpahit kang pamista. Chairman. 10 barangay sa Tabaco at may pista ngunyan. Pag naubos mo ang 10 iyan, hinda na sana. Iyo, Ma'am Helen Grace Bulima, good morning tabi sa imo. Iyo, so mga makikipiesta tabi, iyan tabian may mga piyesta sa Tabaco. 10 barangay tabi iyan. Diyan sa Kamalig, suspendido po sa trabaho sa gabos na ehensya kang gobyerno, maging po sa mga pribadong kumpanya. Sako po kang Kamalig Albay, ang unya na Lunes. Dahilan po yan kang selebrasyon kang kapista ni Saint John the Baptist. Yo, Sismati Maranyo, good morning tabi sa imo. Yo. So may pigpaluwas po si Mayor Kaloy Baldo na executive order na sugabos na trabaho sa pampubliko asin pribadong sektor. Diyan po sa Banwaan kang Kamalig suspendido. Apera po kang ahensya asin na apera kan mga ahensya sa kaso mga imbwelto tabi sa pagtaonin mga importanteng serbisyo siring kang health, public safety, security asin rescue functions kung saan dapat magpadagos po kan sa indang operasyon bilang po pagsiguro kang seguridad kang publiko. Yo. Ini databing suspension na ini gigibuhon para po matawanin oportunidad ang mga kamalagenyo, mga taga-Kamalig na makisilibrar asin magpartisipar sa aktibidades sa kapistahan. Sana all. Yo. Diyan sa Kamalig may daing apod gani daing trabaho. Yo. Sa Tabaco tabi igwa tabi. Yo, igwa po kitrabaho. So nagluwas kaya na apod gani supposed duman ni Mayor Crisel ginaribuan ki fake news. Yo, so bako ngunyan piyesta opisyal sa siyudad kan Tabaco, igwa po kilaog. Yo. Sabi ni Sismati from New York kay Boss Mike. Hello po Brad. Regards po sa mama ko. Sa mama si Chaisting. Sa gabos tabing mga tugang asin mga kamag-anak asin mga amigo. Yo, kay Kapitan Willie, si Kap Willie diyan sa Unop. Good morning tabi. Si Kapitan Willie Kasiya, si Primo. Iyang kapitan diyan sa Barangay Hunop kang nakaaging simana nagoristoryahan kami ni Kapitan diyan sa Hunop, diyan sa munisipyo nagilingan kami. Kumusta na nga Primo? Dahil ka nga nagpapasyar sa ko sa Hunop. Ako dahil mo man ako baga pig-imbiteran. Pumasyar ka nga duman ta maabang nga kita kibulinaw. Baysa na niya ako tapag nalugaran ako pasyaran ta ka duman. Sige. Baka bawal kang mais ta haloy bagayan matunaw. Iyo sabi ni Boss Ato totoo. Iyo to sa pigsuspitsaran ko tabi Boss Ato. Ang mais haloy matunaw mananggad. Iyo to so pighinalaan ko tab binahit-pahit ko so sweet corn kang Webes garito o Webes pag Biyernes baga tig-atake na ako dahil nga ako nakapagprograma grabe talaga hanggang ngunyan pabalik-balik sana Boss Ato dahil tabi Boss Ato nasibang ako ang sabi ang maorag na magbulong kang sibang si manay alis na kaskiyo.
Si Smati, paliwuyan ko da kay Manay Alice at yan. Pagday nahali, paliwuyan ko ni kay Chaisting. Chaisting! Shh! Chaisting! Liwuyi daw tabi mo na ako ta gari nasibang ako ni Manay Alice. Gari na sabi ni Manay Gina, bata ngayon sibang ka ni Manay Alice. Ang sibang ngayon ka ni Manay Alice, tantadadan. Apotong ko daw si Chaisting at siya. Ang sibang ni Manay Alice, tantadadan. Ano nga ito? Pag naka 100% ka baga sa video okay, ang pahit baga naman tantadadan. Jackpot! Pag nasibang ka ni Manay Alice, sus Maria Jose. Kaya gari gusto ko naman na kuwao na taga-proteksyon kang buhay ko si Manay Alice ta. Apwera kan nakakabulong na proteksyon pa ni si Manay Alice sa mga kulam. So mga masasamang espiritu. Yeah. Dapat palang permi ko ining kay Riba, tanganing may pangontra ako. Pangontra sa kulam, pangontra sa mga kapre, pangontra sa masasamang espiritu, kung ano-ano pang mga kagibuhan ki mga mararawt na elemento, ang pangontra si Manay Alice. Ngata ngaya, sa buhok pa siya natarakot na. Sa kulor pa sa nakang buhok ni Manay Alice, durulagan na ngayayan. Pangontra ngaya sa mga paraot. Iparay kayo ni si Manay Alice talaga. Gibuho na apod kayo ni close insecurity ko. Iyon yung pangontra. Punduido nga. Kaya no, to nag-plug racing na gari. Dala sa tuna, nag-plug racing na gari tabi si Smati. Kaya dahil nagribok-ribok, tad-tad, ma-online naman ito. Gari iyan dyan ang leader kan mga parakanta dyan sa LGU Malinaw. Pag nagpa-plug racing, si Manay Alice ang podkaan. Podkaan. So, choir mo, may choir ang plug racing, may choir. Ang may choir sa simbahan, no mana, podkaan. Si Manay Alice ang nagbibit. Tatawa man. Dahil man natatawa magbit si Manay Alice. Yun na naman Galing nga si Manay Alice kaya napahit mo. Si Manay Gina kaya. Si Manay Gina nagturos ako, bako man ako. Iyo, si Manay Alice man iyo nagturo nga ni da kay si Smati. Matibay baga si Smati. Si siya nagturo. Di mas matibay, so nagturo. Iyo. Social iyan magbit. Pwedeng iyon nagbit naman ngunyan si Manay Alice. Yo. Pero magayon baga si Manay Alice. Gari ka pandok iyang kang su artista. Isa itong artistang kursunadahon ko man kang inot. So, boy pa ito ngunyan. So, magayon na Snooki, si Snooki, ito, Snooki Soriano? Snooki Soriano? Marisol Soriano. No. Snooki Soriano? Isa ito. Marisol Soriano, itong tigtatara mo. Snooki Soriano, basta yun.
Snooki nga ni, si Say ang apelyido. Soriano ba ito? Kapando kung baga ni Manay Alice. Adi, Snooki Soriano. Snooki Sir na pala. Snooki Sir na. Bako Snooki Sir na. Nailing mo na. Snooki Sirano kang kabuaan. Matibay yan si Manay Alice data pag nanggana ako sa karantaan sa iya su kwarta sa kuya su trophy. Iyo parehas man ang kaitong subarkada kong padi. May barkada ako kaitong padi si Smati. Tigiba-iba ako pag may misa ngaya sa harong, sa gadan. Ngaya, Mox, iban mo ako ta. May misahan kitang gadan. Iba man ako. Aga seminaryo mambaga ako. Hindi. Demanda kami sa gadan. Ako man so nagsuro serve. Nagsuro sa Kristan man ako tabi si Smati. Ngunyan, may mga offer baga yan. So mga prutas, may bunay, kung anong tig-offer. Di, apwera kang offer, igwa pagkisubre. Sabi kang barkada kong padi. Ngaya, uyan yan mga inoffer ngaya ng mga bunay, mga prutas. Say mo na ngaya. Darahon mo na ngaya sa Indo. Basta ngaya ining sobre, dahil ka na magkiaram kayo ni sa kuya ini. Parehas mampalan kasi Manay Alice. So sobre kay Manay Alice, so trophy sa imo. Iyang manager. Snooki Sir na, sabi ni Ma'am Gina Malaginyo. Dara ko sa offer, dara ko sa harong. Mga bunay na yan, tapos mga prutas, dara ko yan sa harong. Pero susubre, daman sa barkada kong padi. Yo. Totoo ya. Barkada nung kitong pading ito. Yo. Minsan nga ni tigag da ako kay ito. Mainom nga kita. Nang saan kita padri mainom. Duman nga sa may patay. Saan nga akong patay? Sabi patay sindi. Ay dahil ka na magparestoryado ka. Dagitan kita. Gadan ko lang suras tala sutyo na ta nagpa-plug racing. Yo. Di tama na. Snooki Sir na. Tama. Magayon bagay ito. Di simple yun ang pagkagayon kay ito. Madagitan ako ni Padre. Ay, tataod. So mga senior citizen tabi, nalilibong kita digdi. Pag sinabi mo bagang senior citizen, puon 60 anyos. Day ko lang aram kung siyang beneficiaries kainin mga senior citizen na hali sa probinsya, kang Albay. Iba-iba pala. So, ibang senior citizen nagkukuha kang sa indang social pension sa munisipyo. Ining sa probinsya, iba man. Kaya nagkakaralibong sa mga senior citizen. Pag sinabi mo nga yung payout kang senior citizen, dapat gabos na senior citizen may payout. At ang ayat ay gwa naman na payout sa ibang senior citizen, kami dae. Kaya kan mga nakaaging aldaw, dyan sa first district, puga-puga na sa pag-distribuir. May schedule daw kita kay provincial pudkani dyan sa probinsya kay Ma'am Jing na Seya. So sa DSWD dyan sa province, aramon ta daw kung ano inita. May nagkakarelibong, so iba nag-pay out kang social pension. Nga ta so iba tadae. O ano ngayon sa probinsya ngayon yeso sa iba ano. Karelibong naman bata. So, ara mo, dipisilon pagpasabuton sa mga may edad na. Bata mga abok, ano yan, sis Mati maapod kaan, matampuhin.
Yung mga may edad, mga senior citizen ta. Dahil kaya kami kairiba dyan. Nga tanga tatig papalain kami. Senior man magangaya kami. Ala. Iriwalon ka mo dyan. Kaya kaipuhan paliwanagan. Akong igwang igwang batch ngaya na kamo makubra duman sa araw kaya ni dapat paliwanagan po nindo yan. Takan mga nakaaging aldaw, igwa kipi out so senior citizen. Nga ta so ibang senior citizen tadai nakasabay. Yan. Sige, dapat mapaliwanagan ta. Yo, tabangan mi kamo na magpaliwanag kung nata tarog kay ito. Yo, tapuon kayan kang so January nya na 2024 sundo June so itinao 1,000 pesos kada bulan. So January hanggang June di anom na bulan di may 6,000. Puros na pinangutang man kan mga senior citizen ta. Mga senior citizen baga kaipuhan ki medisina, maintenance, ano pa man. Yo, sa pagbabalik po kang programa ha. So sarabay po muna kita alas 8:08 na. Sarabay po muna tabi kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay, sabayan ta.
pusuan dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kanalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kanalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 8:15. An sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon na lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan kan UST and Mariners. Diyan sa Rawis, Legazpi, kaya sa mga naghanap po kay dorm, boarding house. Diyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ang programang ini dara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbonggao, kang probinsya ni Albay. Naraman po sa tuya kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kan syudad din Tabaco, piyesta ngunyan. Siringman na kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, Cons o kaya si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Yaon man dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Thank you. Yan tabi mga tugangan mga katuwang ta. Thank you. Alas 8:17 na. Balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita ni Lunes. Ano?
Petsa 24 kang Hunyo taon 2024. Piyesta po ngunyan sa siyudad kan Tabaco. Happy piyesta sa mga taga Kamalig. Sabay yan tabi Ma'am Tet. Dyan sa Kamalig, maurag dyan ang pinangat. Ako papagpapilion ngayon mamiesta, o duman ako makipiesta sa Kamalig. Duman ako sa gulay na natong. Ako sa pinangat. Dahil mambaga ako nagkakaon ng nganyang kikarni. Bawal na, sabi kan doktor. Ini mga minsan ngaya ano ini mga doktor na ini gari sindasan ang gusto magkarakan gari. Pag mga arog kan babawalan na kita. Tapos sindasan ang gusto. Ano daw? Ege. Bawal nga, di bawal. Dara-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang. Ay lingaw ko palan, paki-share tabi kan sa tuya na programa palan. Adi, nadawa dahil na ngay pag-remind. Ayo, pa-share na lang tabi kang programa mi. Kung pwede tabi, follow po kan sa mo yung Facebook account, Facebook page, Bicol Net TV, tapos Facebook account ko. Ayo. Manny Mox Hulbutana. Sige. Digdi kita, ang sabi mga tugang, maabot sa 100 million ang pigtagama pong pundo para po databi sa mga tios na mga senior citizen. Digdi po sa probinsya kang Albay. Very good pag-arog ka ini. Ha? Very good. Irakman kan mga senior citizen na di. Ha? So, ina ko nga ni, nagpaparahalat man. Kan nakagingal daw, si Smati, si Chaisting, kumusta? Kasabay man si Chaisting digdi. Senior citizen baga si Chaisting. Si Madiris, nagparahalat kang anong alda ito? Kasi nakaaging si Mana yata, nagkaigwaki payout. Di nagparahalat man sigurang sabi, pag senior citizen, di ma-payout sa senior citizen, di kasabay siya. Bata medyo maluya na, kaipuan na bata. Nata daw iyan bakong iharatod na sa nasarong. Pati sa mga nakahigda na, suday na kayang magralakaw na mga senior citizen, papadumanon pa sa covered court. Iyo. Tapag dahi ngayon nagduman sa covered court, dahi tatao. Sus bari, Joseph, napahit tayo na eh. Ano nakita sa Pilipinas kung mahal? Pag dahi ngayon nagduman sa venue kung saan duman i-release, dahi tatao. Yung mapapasain ito. Maray ngani nga di magdigdi. Ngani nga sa muya ini. Baka hinay ko po. Kaya irat man kan mga senior citizen, lalo na sa mga dahi na nakakalakaw, makulugo ng arthritis, perminasan na nakahigda sa harong linda. Ano daw kung mag-ibog kipagi na pag sa mga arog ka yan, may kategory man na arog ka yan. Ano daw tabi sa iling mo, Sis Mati and Ma'am Tit Cardosa, na sa mga dahil na kayang maglakaw, maski nga ni ipalunad sa wheelchair. Ang problema o garing, dating pigkakakitaan pa inikan sa tuyang mga politiko. Maabot sa mga politiko, mapakudak sa mga senior citizen, lalo na sa mga naka-wheelchair.
Nganing ilalag ninda duman sa post ninda na nag-release ngaya kami, nagtao ngaya kami ki ayuda sa mga senior citizen. Huni ang patutuo, nagpakudak pa kami. Salbatana. Dahil lamang pig-isip na so pagduman kan mga gurang, maainayton, so lugar, nag-wheelchair pa, nag-arkila pa ki tricycle, para 1,000 man sana sa sarumbulan ang makukubra. Kung inatake ito duman, tamay nito. Sus, Maria Yosip talaga kitang mga Pilipino, adi. Ay. Dumanda sa Amerika namin, sabi ni Sis Mate, pigmail. Pigmail na lang nila. True check. Ang problema sa Pilipinas kung mal, iyan. Pigagamit kan mga politiko. Nganing masabi sana na hunis yung mga senior citizen. Padabaon me. Then indo aram na perwish yung pigigibo nindo na huto nagpapaingalo sa harong sa mga gurang. Dadarahon nindo dyan sa mga covered court nindong mainiton. Huna mo kung dakulaw na pirak ang pigtao man. Iba ko man nga nindo pirak iyan. Tapos darakulaon pantarpulin nindo dyan. Nahuna nindo sa indong pirak iyan. Pastidyo ang pahit digdi. Dahil kita pwedeng magpara high blood tabi ta malangkaw kainan sa tuyang high blood. May namamati kita. 100 million daa ang pigtalaan na pundok ang Department of Social Welfare and Development para po sa social pension kan mga tios na pamilya, tios na mga senior citizen digdi po sa probinsya kang Albay. Sabi yan ni Primay, ni Provincial o kaya Albay Provincial Social Welfare and Development Officer na si Ma'am Maria Bibien Seya, si Ma'am Jing, mabuuton ini. Marayon ining kahuron. Sabi ni Ma'am Jing na pigpo na nadaa ang pananao kang naturang pensyon sa mga senior citizens sa First District kang probinsya ni Nalbayo. Nagpuo naman nanggad ka nagkaaging simana. Sa mga masunod na simana sa Second District naman daa. And sunod, dumantabi sa 3rd District. Sa irarom kang programa, nasa 1,000 pesos ang matatanggap na pensyon kada bulan kang edad 60 anyos pataas bilang tabang sa gastusan o sa gastusin ng mga ito sa gamot at pagkain. Pero aman sanan mabakal kang 1,000 sa sarumbulan o so sa maintenance mo pa sana rimati na iyan. So, ang objeto po kanasabit ng programa, matabangan databi sa mga tios na may edad para sa saindang magianan po ang saindang sitwasyon sa buhay. Tabang mananggad ang 1,000 kudi ang data digdi uyon tabi iyan ang pigahaputan data uyon tabi digdi bospe tamapistaman niya sa muya sa ginubat sa matagbak lingaw ngayon nindo ako pagpistaman niya digi sa matagbak day ko man niya kamoy rimbitar balo ang ngayon nindo pagpistaman niya sa mo, taday may man kamo imbitaran. Sabi nito pi. Ang dayta lang digdi, nga daw taday ini na gigibuhan ki paagi kan sa tuyang mga, yung IRR, yung Internal Rules and Regulation, yung implementing rules and regulation. Kasi hiling nga tabi
ika-senior ka na-stroke ha. Senior ka, na-stroke ka. And recipient ka kaining programa kan sa tuyang DSWD. Ngunyan, di yaong ka sana dyan sa harong, nakahigda ka. Obligahong ka ng gad na magduman kung saan ang venue pig-release ini. Ngaya, duman niya sa covered court, di ba duman ka man? Sirikaw ka na, guruyod na ang bitis mo, papadumanon ka pa. Tapag dahi ka nagduman, dahi tataw sa imuso. 1,000 kada bulan mo. Tugon mo yan. No. Iling mo na yan, pahit mo. Garibagaso, daing katurutiwala, gari ngaya, pag dahi niya nindo ini kinua, mas maringanit din nindo ngaya kwaon. Siyempre, alam na kung saan mapapaduman. Sisido kayo niyan makasolusyon kayo niya, di. Kasi makahirak man talaga. Kita nga ni na may mga medyo kaya pa, pag may makulog baga kita pe, dahita kayang maglakaw. Lalo na kung i-atake kita kan so RITS. Sa paglakaw pa sa problema na kita. Paano sa mga senior citizen na grabe na ang makulogo na ang bitis, tapos papadubonon mo pa sa covered court, maalingahuton, kung inatake yan dyan, nagkatirig baklogod yan. Inanday ta uyon sa pahit na ini. Kawawa na kita, pobre na kita, kawawa pa kita, lalo pa kitang pigkakawawa kang sistema. Anong sistema ang pahit na ini? Kung matao man sa nakuta nakiarog ka ini, dapat malibyana ang buhay. Kung nga tatadin ni do itao yan dyan, muning mga politiko man ini, pag nagkarampanyahan, biyo na ka mo nag-araws to house. Ngunya na pag-araw ka ni din, do kayang mag-house to house, ta gusto ni do dyan sa sarong ereyaan, tapos dyan ka mo mapakurudak. Di ba? Ano daw ko makaisip na, ngaya, pwedeng gibuho na, okay, may mga pigsasabi baga na, so serbisyo kang gobyerno dapat iabot sa mga tao. O ano yan? Anong pigigibo nindo? Pigabot nindo sa tao sa serbisyo? Napipad yan nindo sa covered court? So mga gurang? Dahil ka mabuisit kang sistemang iya. Ata na may nagkakamarati na nga ni sa mga gurang, gari pa nindo tigpapatangad-tangad na. Sus Maria Josep. Yan ang dipisil tabi, Ma'am Mary Grace Caudilla sa pobreng tao. No choice kitang mga pobre kundi magsunod. Di kitang karapatan na magsuway, tapag nagsuway kita, day tatao sa to. Yugon mo yan. Yan ang pinasabi nindong sa serbisyo, idadara nindo. Ibababa nindo sa barangay. Ibababa nindo sa tao. Uyang pas na. Ang problema kan sa tuya digi sa Pilipinas kung mahal. So sistema, ang sistema ta. Si Saido kayo nang pwedeng makaayos kan sistema. O digdi sana sa mga senior citizen ta makahirakon mananggan. Ma'am Amy makapagal. Siguro, inda kung maabot ko pa na maging senior citizen man ako. Kahirakon, uyugon mo na may mga iba dyan na dahil na nagkakalakaw tapos papadumanon mo pa. Maarkila ki tricycle. Gurano sa arkila. Sanggatos, balikan 200. Taday man matugot so tricycle na dahil mo bayadan sa paghalat niya. Ang pag-payout kan senior citizen, naghahapon man. Takong ano-ano pantigiribo nindo dyan, may mga pataram-taram pa sa mga politiko.
May pakurudak-kudak pa sa mga politiko. Anong klaseng sistema iyan? Nagaribaga sa mga senior citizen na magpasalamat ka mo sa mga politikong inita kong por dahil sa mga politikong iniday ka mo. Wara ka mo na social pension. Nga takisay pirak iyan. Sa indong pirak iyan mga politiko. Buisit na. Jesus Maria Josep. Ay, inda. Mapatararamon pa dyan sa mga politiko. Sa mga senior citizen, ito puro nawo na. Iaraling ahuta na. Bago ito sa pirak, papasakitan mo na maresibi kang pirak. Nagka-high blood na lamang sa mga senior citizen, kahalat. Diyos Maria Josep talaga. Yan ang problema tadigi sa Pilipinas, adi. So, sistema. May mga magayunon ko kitang programa. Arog kayo ni magayon na programa ini para sa mga senior citizen. O pero, isa kayan kan mga tarantadong politiko. Mapagibo pa dyan kitar pulindar kulaon. Ang pandok nindan mga daing supog. Hilingan nindo dyan pag nagpipi out. Kisay mga pandok ang rayaon dyan. Una mo kung hali sa inda ang pirak. Baka tabi din nindo aram. Hali man san andyan sa mga senior citizen na yan. Hali po yan sa tawo. Hali po yan sa muya. Hali po sa tuya gabos iyan. Bako an hali dyan sa politikong an. Nadadagit ako digdi sa sistema. Sa sistema. Magayunon ko tam programa kaya lang hilinga. Isa kayan po kan mga tarantadong politiko. Nasaro man sana ang saindang obheto. Ang obheto ninda para sa sadiri man sana ninda. Yo. Kung sisay-sisay pa dyan nating papataram. Pag sinabi mong payout sana. Hindi kisungaran mo. Pirma. Release. Uli na. Puro programa pa dyan. May mga pataram-taram pa kung sisay na Poncio Pilato dyan. Gigibuho na pagkakataon na makapangloko na naman, makapanlanse sa mga politiko. Hinda. Naika ni Ma'am Amy maglumbod. Gari naglalangkaw na naman ang high blood ko. Ay, Diyos ko, sistema. Yan ang problema kang Pinoy. Only in the Philippines ang sistema. Ay pa sa mga Ilonggo. Ay pa sa mga Ilonggo takalmante. Attention, attention, mga senior citizen. Magkakaroon po tayo ng payout. Yung mga senior citizen na mga lalaki, dito kayo sa kaliwa. Yung mga senior citizen na mga babae, dito kayo sa kanan. No. Aragon mo ngayon mag-Ilonggo. may barkada kaya kong Ilonggo. Attention, attention, classmate. may order ang sa atong boss. Makonsilo ang Ilonggo. Ang Ilonggo. Konsilo ako pag nagtataram ng Ilonggo. Attention, attention. Mga classmate. Ay, inda. Konsilo. Agiyon ta na sana sa puro pa konsuelo ta. Kung seryosohon tayo sistema digdi.
Ay na. Natata aram taman baga sa sarong barangay kung sisayan mga senior citizen. O, nga ta din ni doon ibur barangay o kaya may mga account. Tama ini o, so ibang gibo, may direct account sa mga senior citizen. Ang pasiguron kaya sa tuyang gobyerno, na baka ngaya o gadana, dahil di-declare, takutong kamon, dayaon man kamo, tayo man pigigibunin, di daya man kamo. So tuso, takot sa kapatuso. Tuso na nga kami, tutusoon mo pa. Imposible din ni dumamonitor na may nagagadaan na senior citizen. Pag may nagadaan ng senior citizen sa sarong barangay, ikisa na nin daw. Di ba? Pa ka mo dyan nagkaparagal na. Kaya lang tigibo nga ni na papagkakitaan kung bago nagagamit kan mga politiko. Kaya araw ka ng sistemang gusto ninda na dapat magtiripon ka mo sa sarong lugar nganing makapakuda kami tapos makapagtaram kami. May tama tabi ako, Ma'am Amy Makapagal. Pigagamit. Tangani nga pagkampanya, may igwa kong i-present na, ni ngaya ako, padabaon ko kamong mga senior citizen. Makaw. Kaya so iba, nag-iisip-isip na ngunyan tabi, Ma'am Amy. Ano daw ngayon kung abuton ko pa mag-senior, ta kung arog man sa nangaya ka ng sistema, dahil nangaya ko maabot sa senior citizen? Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May tama ka ngayon, sir. May tama ako, ma. May tama ba ako? Garilogod, abo ko na maging senior citizen. Pag-arog ka ng sistema manggiraray. Sismate, garihabo ko na mag-senior citizen, pag-arog manggiraray ka ng sistema. Pag sinabi mo kayang senior citizen, dahil ko taki-diskriminasyon. Muni pa, saro pa, diskriminasyon naman. Miling ayaso senior citizen, retired teacher, igwa kipensyon na nakukuha. O nga, tasala kang retired teacher na nag-retire siya, teacher, sala niya yan. Dahil nga ka makakakobra digdi kay social pension ng tayo, na nga yung pension niya. So, sinala palugod sa senior citizen na naghinguwa. Klaseng sistema ta talaga digdi. Pag sinabi kayang senior citizen, gabos na senior citizen, bako na may diskriminasyon, ay nga yan, dahil nga kaipuhan kaya. Natasisay sa to yan din nangangaipo. So politiko nga ni sigang pangabas. Ining nanindo yan. Kaya malibong ka. Diskriminasyon bagang apod ka yan. Senior citizen ka, dahi ka nakakakobra lamang ki programa hali sa gobyerno na saro ka sa nagkontribuer kampig tatao diyan sa mga senior citizen, dahil lamang nagbalik man sa imo. Nagparabuwis ka baga. Tapos dahil ka ngaya makakatanggap, dahil ka ngaya may pension ka, retired teacher ka baga ngaya, salbatana. Di dahil ka nakuta nag-senior citizen. Apod-apod ka pang senior citizen. Inay ko po. Ano tabi, Sir Dennis Kuwa, senior citizen pa kita daw. Pag-arog kayo ng sistema. Hindi pisil.
Magayonon ko ta, may mga programang magayon, kaya lang iyo ini, nagagamit kan sa tuyang mga politiko. Yo. Sige. Saro pang mabuisit kita digdihuning pigigibo kang PNP tapos LTO. Pero marayta na na-check na ini. Nariparo na ini. Ay, Diyos ko, mabuhay ka po, sir. Sige, sabi Ma'am Amy. May tama ka, sir. Gabos dampig tatarang kung may tama. Iyo baga, kasabi-sabihi pang senior citizen ka, naday ka mang kaintra. Nga ta, sala mo na naging uwag ka, na naging retired teacher ka, o na, naging retired government employee ka. Nga ta, sala mo yan. Hindi kung ang programa para sa senior citizen, so puros na mga pobre, di dahil nakuta ka mo nag-iriskwila ka ito, dahil nakuta ka mo naghiringawa kang buhay nindo, tanganing paratas. Paratas-patas nga yan. Nganing gabos. Bako? Kung arog ka ng sistema na gusto, di dahil na maghiringawa. Dahil ka na magtrabaho sa gobyerno, dahil ka na mag-ano. Nganing dahil kang benepisyo, nganing makasabay ka duman sa programang ini na arog ka ini ang sistema. Kaya baga pigpapalusot man ninda ngaya indigent senior citizen. Nga ta si Senday nangangaipo. Maski nga ni suri gwaho nangangaipo yan. Mga politiko nga ni dyan, grabe kong minaharabas. Para yan di ito yun na yan, dahil panindo itao. Mga politiko nga ni dyan, milyon-milyon ang pighabasuni para 1,000 ang simana. Ay simana ang bulan, sabi sa Ilonggo. 1,000 lang ang buwan. Na social pension ng mga senior citizen, hindi pa nyo maibigay. Pinipili pa ninyo yung mga senior citizen. Bagong iyo tabi, Wad, may ben. May tama tabi ako, Wad. Shh. Wad. 2025, ano, fight ka? Kaputi daw ining, dyan mo, pag-adalan mo, hindi kung halimbawa maging city councilor ka kan Tabaco, pag-adali daw ining sistema manungod sa senior citizen. Ako nahihira ko na ako pagpipa teripon sa mga gurang, sa mga covered court. Bata, malingaw ton baga sa covered court. Diyos Maria Joseph sa mga gurang. So, may darang Skyplex, may darang tubig, may darang katiko. ang perfume ninda sa mga panlaban, maintenance ninda sa hilo. Baka ngaya magkadiris mayo kita naman dakulon ta sa nangayan darang katingko. No. Day baya ngaya o nagkakakoronsensya ning mga nagpapapa-payout na nita, ti papataram-taram pa ning mga politiko. Bakong pag sinabi mong payout o pag-abot o so pangaran digde, perma o release, uli na ta, mainito na. Bako pa alaton pa dyan, alaton na yata dahi pa so, yay, dahi pa ngaya si Honorable. Mataram pa ngaya bago i-release. Salbatana. Nagkakaigwa pa lugod ki utang na buot so mga gurang. Isa Diyos suyo. Ay inda tabi. Alas 8:46 may naipit pa kitang komersyal. Mabalik po kita. Joey kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa
kinakauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animoksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa 9 minutos bago magalas 9. Kumpiang 9. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan natud sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Ang oras na yan natud man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Thank you. Balik na po kita mga tugang. Ako mapugarariyan sa indong lingkod. Manny Moksea po, si Mr. Hulbutana. Yan po nga daw kita ni Lunes, ano? Petsa 24 kang Hunyo taon 2024. Piyesta po sa Tabaco City. And piyesta man po dyan sa Kamalig, Albay. Sa Kamalig, suspendido po ang trabaho sa gobyerno man o kaya pribado. Sa Tabaco, may trabaho. Yan. Happy Fiesta po!
olvidarte, si tuviera que olvidarte, a olvidarte aprenderé. Okay, sige tabi mga tugang. Balik na kita digdita. 8 minutos na sana, Ma'am Juna. Tama na yan. Sana, mabago tabi ang sistema pag-abot ki panahon. Sistema ang problema. Kahirak po kan sa tuyang mga senior citizen. Sana, pag naging senior citizen na kita, naging senior citizen na ako, sana bago na ang sistema. Ano ka man ngaya. Dapat ngunyan bago na. Bako pa ngayang pag naging senior citizen ka, saka mabago ang sistema. Ngunyan pa sana bago na ang sistema. Parehas kang ilinga, nariparo ngunyan, so pigigibo kang PNP and LTO. So pagkukonduktar ning checkpoint, duman sa mga motorista, sagatan ni pagiristoryahan. Kunday nasita ni Congressman kang One Rider, Congressman Colonel Busita, day magpaluwas ki memorandum ang PNP na dapat pag nag-checkpoint, day ki diskriminasyon. Taang nasi-single out man ang gadbaga pag-abot sa mga churo checkpoint, puro single na motor. Single na motor man sa nantig paparara, so mga four wheels, so iba pa, dae. Sabi ni Colonel Busita, nakasiguro daw ngaya kamo na registrado itong autong ito. Nakasiguro daw kamo na may driver's license ito. Kung takot ngaya kamo magpara ki ibang bihikulo, rumalayas na ngaya kamo. Bako, tama man ang gadbaga. Haloy na iyang practice. O ngunyan tanariparo. Sana may makariparo. Kan mga pasistema tatabi. Sir Ner Maranyo, good morning tabi sa imo idol. Sana may makariparo kang mga saraang pasistema. Tanganing maimplementar na tultul ang batas. Bako na may pigpipili sana. Ang pag-implementar kang batas dapat pantay-pantay. Walang mahirap, walang mayaman. Nakakatuwa lahat ng sinabi mo, idol. Nakakatawa lahat ng sinasabi mo, idol. Pero tumpak, tama talaga. If daming mga tinamaan yan, correct tabi, tumpak, tama po. Senior na po ako. Nararanasan namin yung nararanasan namin yun, kuya ko. Ako 64 years old na. Sandali basahon tayo. 64 years old na po ako, kuya ko 73 years old, pero hindi naranasan lahat ng sinasabi nyo. Kuya ko, wala daw po makukuha yung sinasabing pinamibigay ng gobyerno kasi daw po meron akong SSS. O sala mong may SSS. Yung pigsasabi ko may SSS ako, may GSIS na nakukuha. Pero 2.8 lang po. Minsan 3,000 naman. Inuulugan ko pa yung kuya ko noon malakas pa siya. Pinagtrabahuhan, pinaguran at sa trabaho siya na disgrasya. Kaya po siya na stroke. Maliit lang po ang nakuha ng kuya ko. Sa SSS 3K lang. Minsan 2.8 lang. Yugon mo yan. Iyon na nga niyan sa pigsasabi ta. Nga sala mo na maigwa ka lamang ki
naku aduman ta pinagpagalan mo man ito. Ay inda. Yan ang dapat bagon sa sistema tabi, Ma'am Amy. Baguhon. Sana makasali din kuya ko sa makakuha at makatanggap sa pensioner. Dapat po huwag tingnan, titigan ang binabayaran namin nila noon. Kaya nakakatanggap sila. Ayo. Yun na ini. So, sasabi ta, may diskriminasyon. Kumuuna mo dakulaon man ang tig-pension sa SSS. Sa diyuton man sana. Kaya ngayon nga niyan, anong serbi kang pagiging senior citizen mo na dahil ka duman ka-intra sa programa kang senior citizen? Dapat iba man organisasyon ang senior citizen nindo. Pangyari tabi ko sumunil kalyos. Mauli na do ako. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mapaliwoy ako sa kay Manayalis. Mapaliwoy ako kay Manayalis, baka lamang marahay na ako. Di kita kaya ni makapamis sa tabi Coach Monel. Paano kayan? May namamati kita kay ipuanta mo ng ayuson ang sadirita. Pasensya na kung di makapamista. Ang importante marahay ako. Baka may nagkukursunada na naman sa ko. Kaya di kita tigpupunduhan. Biyernes pa. Tabi nakaperwisyo ako sa Indo. Nagtataramasan ako kitotoo Napiperwisyo ka mo, iuragan ka mo sa kuya. Kumuha ka mong martilyo, ibadol nindo sa alimantak nindo. Yo, ganun lang kasimple, kumuha ka mong martilyo, o kung bako sumagabat-gabat maso, ibadol nindo sa payo nindo. Ang solusyon dyan, pag iuragan ka mo sa ko. Parang na kita mga tugang. Tama na muna yan ngunya na Lunes. Sa ngaran po ni Maestro Nil Ladto na sa muya pong station manager si Satuya mga katuwang. Kay Madam Maylin. Thank you sa MBY Dormitory kay Vice Governor Ate Glenda. City Councilor Riner Burse kay Cons Irene Morales Paut, Mayor Shika Posbilo, and the ABC President Cap Art Avila. Kay Boss Bob, kay dyan sa Kapos Bilo Lotto Outlet. Thank you. Sa Saindo po, gabos, mga parantabay. Salamat, tabi. Paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Para mailing man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pong Lunes sa 24 kita kang Hunyo taon 2024. Fiesta po sa Tabako and Kamalig. Adios amigos! Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye! Si Manny Moxea, programa Serbisyo Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik
kan samong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.